kayak apa kuitannya, besar kemungkinan anaknya kurang tambah fotokopiannya. Bila hendak melihat fotokopian abahnya wan umanya, ya anaknya. Besar kemungkinan gen yang ada di awak abahnya dan umanya itu menurun kepada anaknya. Sedikit banyaknya itu pasti. Entah gen abahnya nang tak banyak atau gen umanya nang tak banyak. Nah, lalu akhlak kekanakan itu kadang-kadang membahanu mahirip abahnya, membahanu nurun umanya, nginto pang pabriknya. Nah, makanya Jersidin, sebelum kita memilih pasangan hidup itu, kita cek dulu standar kesolihannya. Kalau bibinian, standar kesolihahannya. Setiap anak yang dilahirkan itu tagadai, tasanda dengan akikahnya. Bilanya kada akikah, berarti belum ditabus. Imam Ahmad bin Hambal memaknai rahinah tergadai itu maknanya di hari kiamat tidak bisa memberi syafaat kepada kuitannya. Anak nang kada diakikahin kada bisa memberi syafaat kepada kuitannya. Itu ujar Imam Ahmad bin Hambal. Cuman akikah ini hukumnya sunnah, kada wajib, kada sunnah. Bagi yang mampu pakai kambing. Kalau bagi yang memang miskin benar, dasar liwar miskinnya, jangankan artinya mahayal nukar kambing, jangankan nukar kambing, mahayal aja kada wani, karena saking duitnya kada ada. Makan aja 3 kali sehari kada jelas, lapah, hutang di mana-mana banyak, kada kawah hendak akikah pakai kambing. Maka alternatif terakhir, orang miskin, orang susah, akikahnya boleh pakai ayam, tapi ayamnya ayam jagau, kada ayam bini lah, ayam jagau. Cari nanti genal, nang berapa ratus ribu kah harganya. Tapi itu syaratnya dasar bujur-bujur miskin. Namun kita kawahan nukar kambing kada boleh, pakai ayam tuh kada boleh. Ku guru aja ayam aja samanya kada kawa. Karena bila sudah berakikah tuh sampai-sampai akikah itu saking kontak benar lawan anak kita tuh lah. Itu apa ngarannya? Tulang kambing tuh kada boleh dicancang. Kada boleh. Karena khawatir akikahnya pakai kambing, tulang kambingnya dicancang, ditata-tatak, berakibat kepada tubuh si anak. Bisa ada cedera, bisa ada nang kada nyaman di awaknya. Makanya orang rajin menata-natak tuh pas di cupuan-cupuannya aja. Orang menatak ada mau nang sing tatak-tatak tulangnya sampai hancur tuh ada mau. Sunnah bila ba'akikah itu tampaha kambing nang sebelah kanan diunjuk lawan bidan. Bidan nang membidani dah. Dianjurakan bener tak? والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى وعلى ما نوى سيدنا الإمام قطب الفرد وجميل الأوصاف الحبيب أبو بكر بن محمد بن عمر السقاف ومثل ما نوى قطب هذا الزمان مثل ما نوى شيخنا وإلى حضرة النبي وأهل بيته الكرام جميع الصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ونخص لسيدتنا خديجة بنت خويلد الكبرى سيدتنا عائشة الرضا سيدتنا فاطمة الزهراء ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وابنيه الحسنين سيدنا الحسن وسيدنا الحسين وذريتهما أجمعين ونخص منهم سيدنا الإمام سلطان الأولياء سيد الشيخ عبد القادر بن موسى الجيلاني سيد الشيخ محمد بن عبد الكريم السمن المداني سيدنا الإمام أحمد البداوي سيدنا الإمام أحمد الرفاعي سيدنا الإمام إبراهيم الدسوقي سيدنا الإمام المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى وسيدنا الإمام الفقيه المقدم محمد بن علي باعلوي
وسيدنا علوي عم الفقيه وجميع ساداتنا آل باعلوي وأصولهم وفروعهم ومن انتسب إليهم أجمعين، وإلى جميع الأولياء والعلماء والشهداء والصلحاء، ونخص لأهل المعلى والشبيكة والبقيع وأهل البدر والأحد زنب الفرات والأقدار وأهل تريم وأهل الزبيد، ونخص لسيدنا الإمام قطب العلوم أبي حامد محمد بن محمد الغزالي، سيدنا الإمام جنيد البغدادي، سيدنا الإمام أبي يزيد البسطامي وأصولهم وفروعهم وجميع الأولياء والعلماء والشهداء والصلحاء في بلادنا إندونيسيا، ونخص في الجاوي ونخص منهم لسيدنا الإمام قطب الفرد جميل الأوصاف الحبيب أبي بكر بن محمد بن عمر السقاب وأصوله وفروعه جميع مشايخه وتلامذته ومن انتسب إليه أجمعين. وفي Palembang دار السلام ونخص منهم لسيدنا الإمام القطب الحبيب أحمد بن حسن الحبشي وأصوله وفروعه جميع مشايخه وتلامذته ومن انتسب إليه أجمعين. وفي بلاد البنجر خاصة وفي كليمنتان جنوبية عامة ونخص منهم لسيدنا الإمام قطب البلاد مولانا محمد أرشاد بن عبد الله بن أبي بكر البنجري، حضرة الشيخ محمد كشف الأنوار بن إسماعيل البنجري، وسيدنا الإمام شيخ المشايخ في زمانه العارف بالله الحاج محمد زيني بن عبد الغني البنجري وأصولهم وفروعهم ومن انتسب إليهم أجمعين، وإلى أرواح جميع مشايخنا في الدين، ونخص مشايخنا الذين اتصل سندهم إلينا، نخص منهم لسيدنا الإمام المحدث أبو يا سيد محمد بن علوي بن عباس المالكي، وسيدنا الإمام سلطان العلماء سيد الحبيب سالم بن عبد الله بن عمر الشاطري، وسيدنا الإمام الأستاذ الحبيب محمد بن حسين بعبود وابنه الأستاذ الحبيب علي بعبود، والداعية إلى الله فضيلة الأستاذ الحبيب حسن بن أحمد باهرون، وكي هجي أحمد رضوان هجي أحمد باقر وكي هجي سرياني بن رئيس وأصولهم وفروعهم ومن انتسب إليهم أجمعين، وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وذوي أرحامنا ذوي الحقوق الواجبة علينا والمسلمين، أن الله تعالى يتغشاهم الرحمة والمغفرة، يعلي درجاتهم بالجنة، يعيد علينا وعلى ذرياتنا من أسرارهم وأنوارهم وعلومهم بركاتهم في الدين والدنيا والآخرة، وأن الله يغفر ذنوبنا ويستر عيوبنا، يفرج همومنا ويكشف كروبنا، يحسن أعمالنا وأخلاقنا، يطول أعمارنا، يصحح بداننا وييسر أمورنا ويوسع أرزاقنا ويقضي ديوننا ويقضي جميع حاجاتنا وحاجات والدينا وحاجات مشايخنا وحاجات من حضر في مجلسنا وحاجات إخواننا المسلمين بسر النبي وآل النبي وبسر أسرار سورة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد، فقال المصنف حفظه الله تعالى ورعاه ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدنيا والأخرى. Di antara kewajiban kedua orang tua kepada anak-anak, pertama riayah, yakni
pemeliharaan anak, seperti mensolehkan diri dari maksiat dengan menuntut ilmu dan gemar beribadat waktu belum berkawin, dan memilih suami atau istri yang soleh solehah. Hadis dari Anas radhiyallahu an, tazawwaju fil hujzi salih fa innal irqa dassas. Artinya, berkawin kamu pada seseorang yang soleh karena akhlak orang tua menurun kepada anak cucunya. Kewajiban orang tua itu jasidin yang pertama riayah, pemeliharaan. Pemeliharaan di sini berawal daripada diri kita, yaitu dengan cara menjaga diri dari perbuatan maksiat, gemar menuntut ilmu, gemar beribadat mulai waktu bujang. Jadi sebelum kita bisi anak itu kita sudah mensolehkan diri kita. Sampai ujar sidin, kita berkewajiban memilih laki atau bini nang soleh dan solehah. Sebagaimana Nabi pernah menyebut, ujar Nabi, kawinlah ikam lawan orang nang soleh, karena akhlak itu menurun kepada anak cucu. Jadi membahasa kampung tuh, kayak apa kuitannya, besar kemungkinan anaknya kurang tambah fotokopiannya. Bila hendak melihat fotokopian abahnya wan umanya, ya anaknya. Besar kemungkinan gen yang ada di awak abahnya dan umanya itu menurun kepada anaknya. Sedikit banyaknya itu pasti. Entah gen abahnya nang tak banyak atau gen umanya nang tak banyak. Nah, lalu akhlak kekanakan itu kadang-kadang membahanu mahirip abahnya, membahanu nurun umanya, nginto pang pabriknya. Nah, makanya jersidin sebelum kita memilih pasangan hidup itu, kita cek dulu standar kesalehannya. Kalau bibinian standar kesalehahannya. Silahkan pilih binian nambungas, silahkan. Dan itu termasuk suruhan Nabi lah. Tunkahul mar'atu li arba'in, ya Nabi. Dinikahi bibinian itu karena 4. Li jamaliha, 1 karena bungas. Silahkan pilih. Binian tuh laki anak cari yang paling bungas sejagat raya. Mun kawa sesuai ya kan Bang, mun muha seorang juga. Kalau kopina baya marake artinya bahasa orang ditunjulnya ngaleham. Memang itu naluri kita lalakian, naluri bibinian ya mungkin juga. Cuma binian tuh biasanya kada seberapa. Binian itu memikirkan laki ganteng tuh kada tapi seberapa. Tapi mun lakian bungas itu penting benar. Bagi lakian bungas itu penting. Silahkan kita cari dulu binian yang paling bungas menurut kita. Menurut kita. Karena bungas itu kadang-kadang dipaksakan. Kadang menurut ulun bungas, ujar sarwani kada. Ujar sarwani bungas, jar ulun kada. Kayaknya bungas itu kadang-kadang dipaksa. Pembawaan hati dan pandangan mata masing-masing. Oke dah, silahkan cari yang paling bungas supaya cinta tuh bergairah. Nah. Kemudian 5 liha, karena hartanya. Silahkan cari pasangan nang berduit. Silahkan cari pasangan nang sugih. Anak bos barabatu. Anak bos minyak sawit atau apakah, silahkan. Silahkan cari orang berduit. Anak bos showroom mobil, anak bos showroom kendaraan, silahkan. Silahkan cari, silahkan, tidak dilarang.
Yang ketiga, lihasabiha, karena keturunannya. Sebahagian guru ada yang menyebut hasab itu lebih tinggi daripada nasab. Kalau nasab, anak bin abahnya orang biasa, bin kainya orang biasa, kadada orang harat. Tapi kalau hasab, anak bin abahnya orang harat, bin kainya orang harat. Kainya tuan guru besar, abahnya tuan guru besar, lalu bisi anak, itu namanya beisi hasab. Lebih harat sebutannya daripada nasab. Jadi sebagian ulama membedakan penyebutannya. Nasab itu biasa-biasa, hasab itu lebih tinggi. Kalau kayak kita nih mungkin nasab biasa-biasa aja tah. Cuman secara umum sambatannya itu adalah nasab. Silahkan cari keturunan orang harat. Oh, hendak mencari anak presiden, silahkan. Hendak mencari keturunan darah biru, silahkan. Hendak darah ungu kah, ada bapak? Silahkan. Lalu yang terakhir Nabi menyebut walidiniha, karena agamanya. Ini paling akhir. Tapi nang disuruh Nabi namanya yo diambil ya. Fadfar bidatid din taribat yadak. Pilihlah karena agamanya, pasti ikam beruntung. Berarti nang 3 tadi batal. Karena Nabi menyuruh na nomor 4. Pilih karena agamanya. Berarti mun bungas, agamanya kada karuan, buang. Sugih, agamanya kada karuan tampoh, buang. Keturunan orang harat, agamanya kada karuan tampoh, buang. Pilih nang karena agama, berakhlak mulia, pasti bahagia. Dari keagamaannya itu tadi, dari segi akhlaknya itu tadi, akan menimbulkan kecantikan alami, akan memanggil rizki yang banyak yang berlimpah ruah, akan membuat keturunan nantinya yang soleh-solehah. Sumbernya dari agama. Fadfar bidatid din taribat yadak. Ini Rasulullah lah menyuruh. Cuman kadang-kadang kita ini mengarasi kehendak kita. Ada bapak guru aja biar buntet orangnya, yang penting bungas. Akhirnya mau kok juga sugih pulang, tapi agamanya kada karuan tampoh, yang banyak lakian tuh nang lakas stroke, lakas mati itu. Biniannya bungas, tapi agamanya kada karuan, ya nang laki jadi mamai. Nya laki dua nih jawab, nah pada sugih bini pada awak. Bila bini bamamai, diam nya mene. Hinip kayak api simbur banyu. Kedua nih malawan, rumah bini, mobil bini, kabun bini, harta bini, awak napa ada dibawa? Baju salambar, tapeh salambar, pistol sabilah. Itu lalu dibawa. Napa kutek? Ada kawaam itu. Nah makanya dalam kitab Fathul Mu'in disebutkan alangkah bagusnya apabila lalakian itu mengawini bibinian, lalakiannya lebih unggul beberapa buting. 1, lakiannya tatuha pada biniannya. 2, lakiannya tak tinggi awak pada biniannya. Tak bagus tak lakiannya tak tinggi pada biniannya. Nyaman maragap bini, nyaman bini berabah di dada. Namun tak tinggi biniannya pada lakiannya ngaliham. Laki yang berabah di dada leh. Maka ada bapak, ini bukan satu kewajiban, ini idealnya. Bahasanya telah alangkah sangat bagusnya jikalau itu dipenuhi. Tatuha umur laki pada bini, tapi kenyataannya bang, umur ini kada masalah. Umur ini hanya sekedar angka, yang berperan tetaplah rasa cinta. Iya. Umur hanya sekedar angka. Buktinya Rasulullah pun umur 25, Sayyidah Khadijah umur 40. Jadi masalah umur kada apa-apa, cuman bagusnya kita nih tatuha laki pada bini. Bis itu tak tinggi awak laki pada awak bini. Nah, nang ketiga nih sangat penting, tasugih laki pada bini. Supaya napa? Ibarat bini agamanya kurang, maka inya hendak potensi, hendak bemamai, hendak
menjawab laki itu berpikir karena tasugih laki kayak itu. Nah jadi kita nyaman bepandir lelaki naik karena kita nang berkuasa, duit kita, rumah kita nyaman lah. Jadi bilanya bemamai beranai lagi umanya yang tapi banyak pandir, rumah diulahkan sudah itu menyinggung aja bang. Pandir mobil disediakan, duit artinya kada usah kurang, napa lagi nang dimamayakan. Aku nih muyak sudah bagus sembahyang sana. Dah jenya bini sudah nak ikam mana toko emas tulak toko emas ampe itu bemamai. Mun tasugih laki nyaman kada? Nyaman pian, nyaman. Dan sugihan lakian di berataan. Ya Allah. Kita kasihan melihat nang lakian narancak di mamai bini itu nah. Sian banget ya Allah. Ada kawai. Nasib jalakiannya. Tak ambil bini orang sugih, cuman sugihnya agamanya kada kuat. Jika agamanya kuat kada apa-apa, silahkan tadi janabe. Bungasnya, sugihnya, keturunannya silahkan. Tapi mun ada nang komplit ambil itu berataan. Mana bungas orangnya, mana sugih. Bungas nih. Nya biasanya dua nih bakawan nih. Ada nang kada tapi sugih bawaan mulai anak kada tapi bungas bawaan mulai lahir tapi sugih bebungasnya nyaharat marawat duitnya ada. Mana bungas mana sugih keturunan baik agama pulang baik palalai menimbai lunta supaya lakas jadi ampun seorang kayak itu nah cuma mencari nang ampat nih hampir kadede. Tatamo nang bungas kada tapi baduit, keturunan baik agama kurang napa kah saraba kita nih saraba kurang dah kawai cuman ya itu tuh yang paling penting tadi agama itu yang paling penting. Nah makanya Jersidin kita nih mulai bujang harus membagusakan diri kita. Dan berkata ulama tuhfazul aulad wa auladul aulad bi ta'atil aba'i wal ajdad. Dipelihara anak cucu karena ibadah orang tua atau kakeknya. Jadi bentuk riayah penjagaan kita sebagai kuitan kepada anak-anak kita itu dengan ibadah Bapak Ibu. Dengan ibadah. Saat kita beribadah itu sama dengan kita menjaga anak kita. Walaupun secara zahirnya anak kita ini kada tapi kita jagai. Secara zahirnya kada tapi kita jagai, tapi berkat kita beribadat itu tadi Allah akan membuat anak cucu kita terpelihara. Berkat ibadah itu. Cuman zahirnya ya tetap sedikit demi sedikit kita memperhatikan. Kayak apa perkembangan anak kita, kayak apa anak kita menutup aurat apa kada itu wajib diperhatikan oleh kita. Nah itu bentuk riayah namanya. Jadi bila datu nininya bahari pak ibadat itu biasanya anak cucunya ada dapat pemeliharaan dari Allah. Itu berkat ibadah datu nininya atau abahnya nang beribadah. Itulah orang-orang soleh bahari makanya mereka menguatkan ibadah mereka tujuannya salah satunya sekira-kira anak cucu mereka itu ada mendapat riayah dari Allah. Kedua, ar-radha'ah yakni memberi makan dan minum yang halal seperti air susu ibunya yang solehah atau makanan dari nafkah ayahnya yang halal. Bersabda Rasulullah, ar-radha'u yughayyiru tiba'. Artinya air susu bisa merubah akhlak. Kewajiban kuitan yang kedua radha'ah. Radha'ah ini memberikan makanan, minuman, banyu susu, memberikan duit, napakah gesan anak. Itu semuaan wajib dari harta yang halal. Misalnya bini kita nih menyusui lelaki nih. Maka bini nang menyusui ini biasanya menghajatkan kepada asupan gizi yang banyak.
Binian yang lagi menyusui itu biasanya menghajatkan kepada makanan-makanan yang sifatnya harus membanyaki gasan banyu susu. Makanannya harus teratur, minumannya harus teratur, gizinya nang kayak apa harus terperhatikan. Mun orang kampung rajin tuh tambahannya rancak binian itu memakan apa binian? Banyaki banyu susu tuh apa? Lain kangkong apa? Napa pucuk kato. Nah, pucuk kato. Itu pucuk kato. Pucuk kato. Pucuk kato itu bahasa Jepang itu. Iya nama ngarani itu bahari Jepang pemulaan. Makanya kato aja Jepang. Jadi karena di atas pucuk kato aja. Ujar juga. Nah, binian tuh biasanya untuk membanyakkan banyu susu nang dimakannya banyak, salah satu tambahannya pucuk kato supaya banyu susu tuh banyak. Nah, pucuk kato siapa? Nang ditarok orang kami nyambat di kampung ditarok aja. Bener aja narok pucuk kato aja. Narok tuh artinya memukah-mukah, memutik-mutik tuh menarok ngarannya. Tapi kasar bang, tarok tak. Muntarok tuh bahasanya diperuntukkan untuk kambing biasanya. Kambing jam menarok kambangku, menarok kumpaiko, menarok. Tahu di sini apa bahasanya? Bahasa Kalua menarok. Itu pucuk kato siapa nang diputik? Ampun tetangga. Bepadahlah. Nukar kah, minta kah? Atau nyuntan kah? Nah, itu tuh dipastikan wajib halal. Bilanya kada halal bahaya. Atau makanan yang masuk ke dalam parut bini yang kemudian dirubah Allah jadi banyu susu, wajib juga dipastikan halal. Bila kada berbahaya. Makanya diingatkan Nabi, ar-radha' yughayyirut tiba'. Banyu susu itu bisa mengubah kelakuan. Banyu susu itu bisa mengubah kelakuan. Asalnya misalnya abah mamanya nih orang baik, lalu kemudian mau upahakan nyusuakan anak ke orang lain, tapi nama nyusui ini kada solehah, bahaya loh. Rasulullah disusui oleh Sayyidah Halimatus Sa'diyah, wanita yang sangat wara, zuhud, dan sangat menjaga akan agamanya. Bagus nang menyusui Nabi. Bahkan Nabi itu jar waktu memilih ibu susu sidin, Nabi nama memilihnya. Sebelum Halimah itu datang, banyak bibinian yang sudah mendaftar hendak mengambil Nabi Muhammad. Karena tadangar itu cucunya Abdul Muttalib, tokoh Makkah. Jar orang bagus nih mengambil cucu tokoh Makkah. Tapi pas bibinian tuh datang, Rasulullah kada mau. Rasulullahnya kada mau, kada merespon dengan bahasa penolakan dari seorang bayi kepada calon ibu susuannya. Tapi ketika Halimah datang, Rasulullah tuh takurihing. Jar Abdul Muttalib, ini berarti nanti kehendaki cucu kok. Nah itu Rasulullah tuh pian. Mulai lagi halus sudah memilih seorang ibu susuan sidin. Sampai Halimah melihat lawan Rasulullah. Halimatun lamma ra'at anwaruhu qad asyraqat. Halimah melihat cahayanya terang benar. Rumahnya Aminah tuh bercahaya luar biasa. Ketika Halimah memandang wajahnya Nabi Muhammad, kegundahan, kegelisahan, permasalahan Halimah langsung hilang wajah itu juga. Ini jar Halimah palalai membawa hanyar mancangangi, hilang pikiran nang sadih. Karena Halimah itu kan datang dari kampung yang kampung itu kemarau, kada ada turun hujan, hendak mencari duit lapah, kambing kada tapi basusu, kimpis kambing Halimah tak. Tapi pas masalah itu dibawa ke hadapan Nabi Muhammad, langsung hilang berkat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai Halimah membawa ontanya Halimah itu asalnya galai jalannya. Pas tabawa Nabi Muhammad
laju untanya Halimah bulik, bahkan menyilip orang-orang nan terdahulu, laju, wah melaju sampai ke kampung halamannya Halimah di kampung Bani Sa'ad. Turun hujan, hujan sing labatan, subur tanah di situ. Halimah pun subuh-subuhnya takajud. Kenapa takajud? Melihat kambing Halimah susunya bakancang, diparah banyunya banyak, dijual oleh Halimah, sugih bakajut berkat maharago pipikat nang luar biasa ada di rumah sidin, yakni Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Halimah nang merasakan keberkahan. Janjinya Halimah tuh 2 tahun ya menyusui Nabi ini kan. 2 tahun Halimah berjanji menyusui Nabi. Tapi pas 2 tahun tuntung diantar ke Makkah. Ujar Halimah bepadah awan mamanya Rasulullah, kawakah lagi anak pian kami bawa 2 tahun lagi minta izin menggaduhakan. Akhirnya diberi izin, ya Nabi Muhammad berdiam di kampung Bani Sa'ad sampai umur 4 tahun. Ya nang umur 4 tahun tuh Nabi kita pertama kali dibedah dada beliau oleh malaikat Jibril. Pas lagi bermain-mainan lawan anaknya Halimah, datang Jibril meragap, dirabahkan langsung dibalah. Anak Halimah ini buka, mama Muhammad ma ditangkap orang, dibalah orang hapulang. Oma Halimah tuh pian buka, kada mengingat lagi, karena Halimah tuh sayang kepada Nabi Muhammad, lebih sayang daripada beliau sayang kepada anaknya. Allahumma shalli ala Muhammad. Buka Halimah buka langsung melihati Nabi Muhammad kada napa-napa. Sampai si Din batakon, kada apa-apakah nak, kada apa-apakah nak. Batakon lawan Rasulullah, kada apa-apa mae, kada apa-apa. Itu pertama kali Nabi dibedah. Karena Nabi itu sebelum Isra Mi'raj dibedah beberapa kali beliau. Sampai umur 4 tahun tak. Janang Halimah itu lalu kemudian imbah itu ma'antar Nabi kawadah kuitan sidin, takutan lokopina terjadi napa-napa. Yaitu Halimah. Walhamdulillah Halimah mamanya Rasulullah susuan itu sampai beliau umpat berhijrah kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umpat ke Madinah sidin sampai kena wafat pun ada di Madinah Sayyidah Halimatus Sa'diyah di Baqi', kuburan Sayyidin di Baqi'. Biasanya ada Jepang babida makamnya tuh ada agak tabida sedikit. Nah, itu jurang makam mama susuannya Nabi Sayyidah Halimatus Sa'diyah. Jadi nama nyusui inilah penting kita perhatikan, jangan asal unjuk anak. Tabelujur nih dang sanak saurang ba anakan juga nyusui anak inya, lalu kita hendak ninggalkan anak kita disusuakan lawan dang sanak kita. Hati-hati dang sanak kita nih misalnya tabelujur orangnya pina maok sumbah yang kada menggusip paiyanya, hati-hati bener pian. Dapatnya banyak susungin tuh masuk harau anak kita tahu 4 juga nang kada baiknya. Nah cuma orang wayah ini lah jarang sudah menyusui anak. Wah ini yang paling banyak diberi susu sapi paling banyak. Iyalah. Nah, ar-radha yughayyiru tiba. Banyu susu itu bisa merubah akhlak. Banyu susu manusia tuh bisa merubah akhlak. Mun banyu susu sapi pengguru, kada apa-apa ada apa-apa. Yang penting duitnya halal. Orang bah ini tak banyak susu denkau daripada susu jangkau. Cuma ya namanya susu tuh banyak campurannya, kadang-kadang pasti ada pengaruhnya juga pada anak kita. Susu ini campurannya ini ditambahi ini jar supaya gizi di anak kita nih nang ini. Akhirnya banyak loh tak kumpul di anak kita tuh. Makanya kan akan wah ini pinanya pina pintar-pintar bener bang, pina pintar. Tapi ada biasanya efek sampingnya. Hiperaktif misalnya, terlalu aktif, malam nih kada guring kada, berhembur di rumah, mau kuitannya basi simpon, isok kayak itu bang, sampai hari 4 tahun 5 tahun, kakak itu aja, bila kadenya sekolah dampe,
sabar kuitan Tuhan kayak itu tuh judulnya. Kadang-kadang saan malam pulang guring uyuh subuh besi simpun pulang kayak itu aja begaduh anak tudeler nih ngalih tudeler aja orang nyambat tudeler tuh kakak anak nang hiperaktif sabar jadi kuitan efek sampingnya pang kalau lah ada kita bahari banyak ranai ranai umanya pina ranai juga abahnya pina ranai jadi anak ranai juga namanya nang tak rahatan menyusui tarancak makan burung buburak ya, nang anak nang kalapak batis dah kuciak jadi hati-hatilah kita dalam menyusukan anak kita hati-hati kita karena sedikit banyaknya banyu susu itu jasidin berpengaruh gasan anak kita. Kemudian yang ketiga al-hadanah yakni memberikan kasih sayang kepada anak. Contoh memberikan kasih sayang kepada anak seperti memberi nama yang bagus. Ngaran anak tuh dipilihkan ngaran yang bagus. Ngaran yang bagus itu kada harus bahasa Arab, boleh bahasa lain. Orang wahini ngaran bisa bercampur-campur. Ulun bisa manasmiahi anak orang 3 suku kata. Pemulaan bahasa Arab, panangahan bahasa Iran. Nang tukang rudal Israel tah. Nang ketiga bahasa Yunani kuno. Jurang di mana tahabang di Google guru aja. Nah ya, betul dah. Ya boleh-boleh aja selama artinya baik. Artinya tuh bagus kayak itu nah. Kada apa-apa kada mutlak harus bahasa Arab kada. Ada orang Jawa mengarani anak dengan logat Jawa tasarahinya bagus saja tuh artinya misalnya apa Joko Widodo misalnya atau Susilo Bambang Yudhoyono kan orang Jawa biasanya kayak itu Soekarno, Soeharto, Sumarno, Budiono, Budi Utomo, Sutoyo, Sengkono, Sumo. Terserah apa nah artinya yang baik menurut orang Jawa silahkan karena hakikatnya nama itu adalah doa karena nama itu selalu dipanggil setiap saat. Tapi mirisnya kita nih kehaharatan manggel. Amun orang Arab yang sarek mau dipanggil-panggil kayak itu. Ismak man aja kita menakune. Misalnya jarnya Muhammad jarnya. Muhammad ya orang Arab. Oh, Muhammad. Amat aja kita. Amuk nya. Muhammad disambar amat amuk. Muhammad janya. La amat. Sarek nya ada kita kada. Panjang bisingaran mat jebuhannya. Panjang bisingaran din jebuhannya. Ya kayak itu tuh bang dah kita. Ada potongan-potongannya ngaran kita nih. Ulun je bahari ngaran Yanor leh. Bahari Yanor wara ngaran ulun nih. Yanor wara. Yanor haja. Yanor pang. Nah apa lagi? Artinya ya ayah inono Yanor. Satu kata aja bisingaran. Itu jadi panggil orang bahari di kampung. Anoy. Jadi orang mahiyau mama ulun tuh kada umanya Yanor, umanya Anoy. Oh nya Anoy aja. Oh penya Anoy. Kaito handepnya julun karena ulun ni Yanor. Ya tetap Anoy. Kan aneh itu nah. Apalagi ngaran ulun panjang bener makinnya Lawas saya ulun pengaran Yanur tuh sampai tahun 2013 kayak rasanya sampai 2014 tuh rasanya diganti dah ngaran ulun mengada salah. Oh kada 2016 nang diganti 2016. Jadi ulun datang ke wadah ayah guru kubah neh
ngaran ulun ya juga siapa ngaran nikam jaya ya Nur jalan anu bagus lah ya jarang bagus tambahi sih den Muhammad kah anu Muhammad sih den ulun ini kada pindangar ulun anyake Muhammad kah Ahmad kah ya Muhammad sih den Muhammad ya Nur jadi batasmiyah ulun bahasa ya nang Habib Idrus nang ceramah di sini semalam nah Habib Idrus As-Segap nang orang Bangil nang ceramah di sini semalam nah itu nang manasmiyahi ulun ya itu pas ulun berganti nang memberi ngaran tu ayah jadi berganti ya sampai wahinde jadi nang Muhammad ya Nur tu kayak itu kisahnya bahari ya Nur wara anoy tadi awas biar mah ya ulun guru anoy lah timbul mulai malam salah satu di guru anoy aja babal bener napa artinya anoy di kampung bahari kayak itu tak nah jadi memberi nama yang bagus namun ayah guru kubah itu Masya Allah sidin lah ini kita bagian daripada apa namanya tahadus bin ni'amah bersyukur kita ada bisi salah satu perguruan seperti itu kan bahari ngaran ulun ya Nur diganti sidin Muhammad alhamdulillah kayak itu nah sama bahari jarano guru Syairazi kandangan guru Syairazi kandangan tuh bahari kada Syairazi ngaran Fakhrur Razi datang pada ayah jayah aja ganti aja Syairazi ngaran nikamnya oh Masya Allah jadi jar guru Syairazi aku yakin nah jasidin salah satu aku nih jadi nangka ini berkat ngaranku diganti sidin ya. Nah, ayah guru kubah Masya Allah itu disambat guru Syairazi pas acara nang ada kandangan bersalawat tuh Masya Allah sidin mengisahkan kayak itu nah jadi Fakhrur Razi bahari ngaran aja jadi Syairazi nah ulun gitu juga tak bahari ya Nur tambahi ayah jadi Muhammad ya Nur inggih tarima kita kada menawar langsung tarima langsung ragep apanan dibari sidin jadi bagus ya pian bisi anak tuh minta ngaran wan sidin situ bagus saja kada perlu nang bayi hitungan apa-apa cukup lisannya guru kita tuh cukup sudah itu guru ba anak pulang guru siapa ngaran si Ano ya sidin ambil langsung jangan tapi menawar ya kebanyakan bisa menawar guru bagus sudah memberi Umar ya supaya alim sama Habib Umar kada katohaan lah guru Umar tu aja menikah merasa katohaan jadi Usman Usman tanom sedikit Usman tu guru we ading arwah bapak iya pulang jurang mendintu aja sidin Ali Ali guru ketua RT sebelah rumah iya pulang aja guru mendintu Ja'far Ja'far guru sapopo sakali ta dua pulang Ja'far aja guru mah 4 buting dah ngaran dah denang kananya nah itu tuh mangalihi guru tuh ya kayak itu orang apa jar sidin blok ambil tanai itu orang teh Habib Umar tuh rajin diterim rancak orang minta ngaran non sidin Habib itu ada dangsanak kami di Indonesia di Kalimantan Selatan di Banjar hanya melahirkan lalakian BP anaknya siapa ini jadi ngarannya langsung kayak itu orang sampai wa ata'na wan paguruan ada kita nih banyak protes kada harat guru we kayak itu aja hendak harat aja guru dusah betakon wanako lah seorang ranai aku nasmihiakan aja ranai nah itu tuh adab juga tuh lah jadi bentuk kasih sayang kita lawan anak dengan memberi nama yang bagus dan mengakikahi nah termasuk kasih sayang juga tak mengakikahi anak bila anak lalakian kambingnya 2 sunnah seikong aja guru kawa ayuha seikong ada apa binian kambingnya seikong akikah ini sangat penting dikerjakan untuk menebus anak kita karena anak kita tuh lahirnya tasanda kullu mauludin rahinatun bi'aqiqatin janabi setiap anak yang dilahirkan itu tagadai tasanda dengan akikahnya bilanya kada akikah berarti belum ditabus
Imam Ahmad bin Hambal memaknai rahinah tergadai itu maknanya di hari kiamat tidak bisa memberi syafaat kepada kuitannya. Anak nang kada diakikahin kada bisa memberi syafaat kepada kuitannya. Itu ujar Imam Ahmad bin Hambal. Cuman akikah ini hukumnya sunnah, kada wajib, kada sunnah. Bagi yang mampu pakai kambing. Kalau bagi yang memang miskin benar, dasar liwar miskinnya, jangankan artinya mahayal nukar kambing, jangankan nukar kambing, mahayal aja kada wani. Karena saking duitnya kada ada. Makan aja 3 kali sehari kada jelas. Lapah, hutang di mana-mana banyak. Kada kawah hendak akikah pakai kambing. Maka alternatif terakhir, orang miskin, orang susah, akikahnya boleh pakai ayam, tapi ayamnya ayam jagau. Kada ayam bini lah, ayam jagau. Carian taganal, nang berapa ratus ribu kah harganya. Tapi itu syaratnya dasar bujur-bujur miskin. Namun kita kawahan nukar kambing kada boleh, pakai ayam tuh kada boleh. Ku guru aja ayam aja sama aja kada hawa. Karena bila sudah berakikah tuh sampai-sampai akikah itu saking kontak benar lawan anak kita tuh lah. Itu apa ngarannya? Tulang kambing tuh kada boleh dicancang. Tidak boleh, karena khawatir akikahnya pakai kambing, tulang kambingnya dicancang, ditatak-tatak, berakibat kepada tubuh si anak. Bisa ada cedera, bisa ada nang kada nyaman di awaknya. Makanya orang rajin menata-natak tuh pas di cupuan-cupuannya aja. Orang menatak, ada mau nang sing tatak-tatak tulangnya sampai hancur tuh ada mau. Sunnah bila berakikah itu tanpa hak kambing nang sebelah kanan diunjuk lawan bidan nang membidani dah. Dianjurkan bener tak? Nabi waktu lahir Sayyidina Husain, Sayyidina Hasan, tuh Nabi langsung mengakikahinya nang berdua tak? 2 ekor kambing, pakai kibas Nabi mengakikahi Sayyidina Husain. Atau dengan membersihkan badan seperti kuku mereka. Bila anak kita tuh kukunya panjang, ditatakiakan. Jangan sepanjang-panjangnya, orang dikarukut kena. Atau umanya na dikarukutnya. Nang jelas solo kakak anak tuh bila kuku panjang, ini kada bisa jaga. Rigat di bawah kuku. Banyak kuman, kotoran di bawah kuku. Dan termasuk menyunat mereka. Nah, menyunat lakian, binian disunat. Lalakian ni ya wajib aja bersunat. Nah kawa kada, munnya kada bersunat, hakon lah membersihi taros. Karena di bawah kulup itu ada kotoran yang biasanya menumpuk. Habis bekame itu tertumpuk biasanya di situ. Makanya kulupnya itu harus ditarik. Kulup itu ya nang kulit nang menutupi hasyafah. Hasyafah itu ya ra'sud zakar, kepala butuh. Bahasa Banjar. Nah itu ditarik, nang diulahkan bulang di kepalanya. Ya asalnya kan tertutup, ditarik oleh mantri, ditatak udah leset, disunat, ditarik. Diulah bulang, bebulang, betangkal. Nah, ninto nang menjadi apa ngarannya? Hasyafah, batas kepala zakar. Namun ninto tak masuk ke dalam luang sebutingnya. Ampun pasangannya wajib mandi, jadi hukum fikih ngarannya. Nah, bila mau ngaji fikih itu takana tuh kisah nang kakak itu. Ndak kawa di liong-liong. Cuma tergantung gurunya lagi jelaskan. Nah lakian tuh wajib bersunat lah. Binian kayak itu juga ada sedikit harus dibuang di kamaluan binian tuh. Menurang tuha bahari menyambat mata syahwat ya. Orang tuha nyambat bahari dikit banget.
nang dikuritis, ibarat itu dikuritis gin pacolai aja. Mau orang rajin batatak lo pakai bidan lah, nah ahli itu mun kita natak sako tatatak nang tatatak na inti dagingnya sako nya ada nang sedikit nang kayak nang nih balungan ayam aja, nang di kepala ayam tuh ada lo kok sedikit rajin ninto nang di sunat orang buangin itu aja. Ujar orang tua bahari nyambat mata syahwat nih tuh aja. Sebabnya jar bibinian tuh mun kada dibuangi itunya jar ya nang bisa manyasahwan lalakian tuh aja, kada begaduh lagi itu nang lakian disasahnya. Istilah kasarnya itu kada lagi lakiannya memperkosa, biniannya dah memperkosa. Mau saking mauknya. Nah makanya itu ditatak, disunat itu. Ujar orang tua bang lah mata syahwat itu. Intinya binian tuh ada juga nang diberesihi sedikit kayak itu nah. Lakian bang yang paling utama karena di bawahnya tuh biasanya ada tahi, orang kampung nyambat tahi palat tahi palat gitu mungkin ada dibaresihi babau ya ada babau. Makanya basunat itu sebenarnya menyehatkan kayak itu nah. Apalagi basunat wayah ini nyaman kakanakan kita kada sakit nang kaya bahari mbah mun zaman ulun nah masih sakit suntik di kepalanya talo kale cok supaya kator ya nanti jantik mantri itu udah tahu lagi tok aja mantri jantik marasakah aja kada ya nang ditatak orang tuh tes paget dah sisi orangnya lagi maaritnya kayaknya malam bila obat biusnya hilang ya nang tapeh itu begantung ke atas kelambu dikipasi. Nah itu tuh zaman kita masih uyuh ketahuan orang begantung ke atas kalambona dikipasi nih padih imbah dilukai yo kulit dilukai kadanya nyamanan obat bius memang kada sakit asalnya tapi nah dikipasi malam obatnya kada seberapa kadang saminggu hanyar pacol parban mamacol tuh tak karena pacol sorangan atau di sungai seikong mengibah pakai umbak digibah pakai umbak la ilaha illallah gabur kayak itu pakai umbak supaya nang pacol nang parban nang di kepala ta sakit itu macolnya tuh sakit bener. Lalu orang tuha macam-macam pendapat kasai pakai tahi cacing aja mau ampeh aja seikong ambil liur kalambuai mau lakas pacol aja apakah pitua orang bahari dah. Nah tuh zaman ulun lah masih sakit toh ampun maaf apalagi kira-kira nang tatuha pada ulun kayak apa ya nan jurang zaman sambilo tuh kayak pak menyunat pakai sambilo itu alahan pada gunting sambilo padih itu menggerius jangan karena tatak nah apa itu nang orang tua bahari nang zaman sambilo aja bila lalu sambilo bukan kakanakan ayo kamu jadi sunatnya aja orang bahari ya Allah kayak apalah ulun kada puron nah manakoni nan tuha-tuha zaman ulun aja sakit amun wayah ini alhamdulillah kakanakan stumat benar langsung kawa buka bahari kita tagatuk tapeh tagatuk salawar napa ngangar ngerti lah ngangar itu apa ya model model galianan tapi sakit ngangar bila tagatuk salawar jadi berjalan tuh kayak ini bang anda berjalan masih maarit akan wah ini salawar sunatnya ada dah tuntung bersunat langsung kau muruk salawar untungnya dah kon bersunat juga lah nyamannya wah ini bersunat mun sudah bersunat jangan disunat lagi tak 2 kali sunat ngarannya bahendap kepala nah jadi bersunat nih bahagian daripada kita menyayangi anak kita juga sakit ya dan membersihkan pakaian dan memelihara dari sesuatu yang membahayakan mereka pada parutnya atau badannya atau akalnya atau lainnya. Membersihkan pakaiannya tuh bentuk kasih sayang kita juga lawan anak. Jangan anak tuh baju bakadal. Artinya lah pengen bakadal.
Tuh bahasa kami di kalau bang bekadal baju aja. Bekadal tuh ya nang riget benar. Kadang sebelah kanan sini karing bekas hingos. Karing bekas hingos. Kena di sini takanan apa-apa pulang imbah bama makan karena patis pisang goreng, takana tomat pentol. Di sini pulang nah bahalilipan. Nih di pohon gulu bahalilipan. Daki mah balur halilipannya di pohon gulu. Tambah lagi batahimanan. Tahimanan kah kenapa? Tahi lambuan. Tahi kutuan, orang Kaluan nyambet tahi kutuan. Tahimanan kah bun? Tahimanan tuh iyalah nang tahi lambuan sama juga. Jadi tahimanan, tahi lambuan, tahi kutuan. Nah, itu bahasanya kayak itu tak. Habis baju nih hibak batahi kutuan. Jangan kayak itu, anak tuh kita perhatikan kebersihannya. Bila baju tuh sudah seharian dipakai, ganti nak kayak itu, wajib diganti. Kayak itu kita wan anak. Salawar dalam toh mengkawa sehari 2 kali nak kayak baganti toh itu perhatikan anak kita tuh bakameh dilajari bakameh bujur-bujur memeh ke WC kayak itu jangan tayur ranai mana kan nayor situ akhirnya anak diambil masjid cor karena tahu urusan bebasuh kada buat dalam salawar itu kesalahan kita jadi kuitan kenapa kada malah jarinya didiklah mulai lagi halus sudah bila hendak pakai KWC dulu tahan KWC buka akhirnya inya mahir kena bebasuh bila kada bebasuh hikam tatak malaikat butuh hikam kayak apakah supaya inya tuh takutan nah bisa buruk butuh hikam bila kada bebasuh kayak itu badahi anak tuh ini kada cor tangan mbah japai cor buat dalam salawar cop ambil wadi untuk ngam kamuntong nah untuk rasa butuh salah kita jadi kuitan tangga itu dilajari anak dilajari supaya baik gitu nah dipelihara jangan sampai parutnya kemasukan sesuatu yang berbahaya awaknya takana sesuatu yang berbahaya itu dipelihara bisa lo kok kakanakan rajin apa ngarannya nih bermainan sapida tinjak mutar kayak itu kan rame surunginya kena plastik di napa ngarannya pilangnya hati-hatilah jangan kuitan lo kopina tasurungi jariji aja tasurungi jariji na plak habisam kakanakan tuh bisa gerigitan hendak coba-coba mesin niur ya hendak dibuat di tangan kakanakan tuh kelakuan melihat niur imbah dibuati langsung jadi jadi napa ngarannya jadi napa teh asalnya niur tuh bebige jadi napa imbah parutannya bang nah penasaran nih jariji disuruh kakanak tuh bisa kayak itu makanya hati-hati benar diingatkan tuh naknya melukai awak ikam kayak itu nah kanal pot tuh bisa dijapai oleh kakak kuitan memanasi sepeda motor nah beparak ke kanal pot penasaran bahari kan bekukus jadi penasaran asal hendak japai laptop tangan itu kakak bahari nah, tahu kakak wah ini padahal ya juga nyebarang jalan naknya hati-hati itu kewajiban kuitan kayak itu nyebarang jalan hati-hati naknya itu balik lihat kiri kanan menyeberang toh. Nah itu bagian daripada kasih sayang kita. Atau menjaga daripada sesuatu yang membahayakan akalnya. Akal anak kita nih bisa rusak bila tamakan itu kita pada jangan nakai kemakan nginto. Nah kayak misalnya mabok. Jangan nakai umpatan orang mabok habis kena akal ikam tuh rusak. Jangan nakai bontal kecubung. Kena habis ikam gigilaan. Karena itu dipadahi anak tak Mbah Ma'asyura soalnya sairtian mabok soalnya ada menggenapi 41-nya kecubung ada itu kisah bener semalam hari bubur sedunia
Ya semalam aja lah, hari bubur sedunia aja. Membubur orang rame bener. Cuma nang di kampung-kampung nih lalu wajib 41 macam. Memang ada nang bubur tuh sekedar bubur ayam aja, ada. Ada nang kayak kami di Kaluah, saku sini sama aja. Nama 40 macam itu nah, macam-macam dibuat. Ya kacang, ya waloh, ya apa-apakah. Pokoknya buati orang sampai 41. Ya rajin batu dibuati di kawah toh. Supaya genap jam 40 batu dibuat, ya batunya tak buat di mangkok juga. Hirop tetaguk batu. Itulah macam-macam ya sudahnya bubur tuh ya simbol simbol persatuan dan kesederhanaan gitu. Ada nama dahakan konon katanya nang pamulaan membubur tuh jar zaman Nabi Nuh. Konon katanya. Karena kan imbah tsunami terjadi, Nabi Nuh dan pengikut Sidin 40 lalaki, 40 bibini dan binatang-binatang itu selama mengapung di banyu ini belum kering. Itu makanan kan hampir habis. Pas akhirnya mendarat di Bukit Judi mendaratnya, mereka ini mengumpulkan sisa-sisa makanan, lalu dikumpulkan kacang-kacangan, biji-bijian dikumpulkan, dimasak, diaduk jadi satu. Jadilah model kayak bubur tuh, ujar kayak itu, Pang. Mulainya lalu kita nih bila hari Asyura membubur juga. Wah, membubur rame membubur tuh. Berkumpulan binian sambil maririp nang macam-macamnya sayur-sayurnya sambil mangawah. Buhan namanya ijak, namanya samlan, namanya kiple, namanya adol, nah rame berkumpulan. Sambil aduk-aduk di kawah tuh sambil menguyah orang, Bang. Ada sapaleh menguyah orang tuh. Banyak baca doa salamat lah, rame makanan sakariahan diantare tiap buah rumahan, masih ada sisanya dibagiakan pulang. Rame bener. Jakanya hari ini panitia tadi membubur rame, malam ini dibagi sama si Gitan nenena. Kada sawat le panitia semalam sudah membuburnya. Ayo hingga situ dulu, hingga kisah bubur tadi. Karena kita sambung setengah bulan akan datang. Minta ridho, minta halal, minta maaf. Mudah-mudahan Allah memberikan kita pemahaman yang sempurna, memberikan ilmu yang manfaat, umur panjang, sehat walafiat, qabul segala hajat, urusan kita dimudahkan, Allah anugerahkan kita anak cucu yang solehin solehat. Mudah-mudahan Allah luaskan rezeki kita yang halal yang berberkat, kita sabarataan beserta anak cucu kita salamat suksaniyah wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anqulna wal muslimina minasy syaqawati ila as-sa'adah wa minan nari ila al-jannah wa minal 'adzabi ila ar-rahmah wa minadh dhunubi ila al-maghfirah wa minal isaa'ati ila al-ihsan wa minal khawfi ila al-aman wa minal faqri ila al-ghina minadh dhulli ila al-'izzi wa minal ihanati ila al-karamah من الضيق إلى السعة من الشر إلى الخير من العسر إلى اليسر ومن الإدبار إلى الإقبال ومن السقم إلى الصحة ومن السخط إلى الرضا ومن الغفلة إلى العبادة ومن الفترة إلى الاجتهاد ومن الخذلان إلى التوفيق ومن البدعة إلى السنة ومن الجور إلى العدل. اللهم أعنا على ديننا بالدنيا وعلى الدنيا بالتقوى وعلى التقوى بالعمل وعلى العمل بالتوفيق وعلى جميع ذلك بلطفك المفضي إلى رضا المنهي إلى جنتك المصحوب بذلك بالنظر إلى وجهك الكريم. يا الله يا الله يا الله يا رباه يا رباه يا رباه يا غوثاه يا غوثاه يا غوثاه يا أكرم الأكرمين يا رحمن يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام يا ذا المواهب العظام. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. يا ربنا يا كريم يا ربنا يا رحيم أنت الجواد الحليم وأنت نعم المعين يا أرحم يا أرحم الراحمين. فرج
رب احينا شاكرين وتوفنا مسلمين نبعث من الآمنين في زمرة السابقين يا أرحم الراحمين بجاه طه الرسول جد ربنا بالقبول وهب لنا كل سول رب استجب لي أمين يا أرحم الراحمين ثم الصلاة والسلام على شفيع الأنام والآل نعم الكرام والصحب والتابعين يا أرحم الراحمين تقبل الله منكم